Ihu ahi na tama we maka tama. Ere agwe no wa ihu ana. Wa ke address no we mama, e iwe saga lawa. Ye ahun. Enu re, me maka kamu we nu we ge iwe saga, who the hell are you? Nu ya tama me mi. E ya wa saga, TikTok catch fire. Ugbe me me ya we. Wenu yo du ku bon u gu me gwase. Me pe video we. Du we ma ya hu me nwa bana. Me nwa ati ko ya we potopoto, we potopoto. Ha? Wa gi jone. One ya gbo ya hia chawo. Awe ga aro wo do we ga we Frank. E Frank ne do awo ni awe agbon yes an adulterous. So wenu yo du ku ban, u gwase. Okay, beta. E do wa mu mo wa we ma ila me di e ogo me de. Me ti we a. Emi va ta no mu mo u. We ma ila we, ma ila di ante. Why go ade? Secondly, me ma ka mu we nu we ge gi we saga. Me we ado gu ihu ahi. No do tama me, me nu tama nu mata ihu gbe me. E na mu efua. Ife me mo bugbo no wa ro do si no wa gbo ge me wo do ni si. Ono wa die mana. O wa i ono wa je picture ma ve yare fake account ya ya hia. Awo hia me la we na wa wa ye na ovi a hia na mute comment oge. Ye ko pe music me bi ma. Ha? Oni se we get anybody go. Wa be do wa ko gbe ni wa ko agbu. Te yo no me yo du ku ba, ya be to ta mi ati me pi won sin. E ko agbu gbe ni. Awo ka me wa ka because ya pe music ne ya pa gbe igi to ta. Eze anybody. Eze comment here. Owe. They enjoy music. They enjoy the music. Ah, what's the next music? Yo pagbenu do afi ekebe la wo. Egbe wa wo me, i wa fi ekebe mana. Music go gbe pana me na ko awe na agba beg you every mana. E worry. In fact, I agree to Isagiyan mi no me. Yeah, mommy, but today is Sunday. Let's enjoy it. Now, let's enjoy. When you week, you never be sweat, we never be dey tired. Saga yo da fun mi. E worry, sagiyan mi me depression. It's okay, it's okay. Let's enjoy the music. Let's enjoy. Ime ba me na bi agbe. Ime bi ra e. Why you fake account la platform me? Ya be ya report wa ma ba won ni o. Ye ya report wa be gwa wa ge ye fake account la platform me. Omo no egi ba like me, we de ge la platform me, i ma la wa. Because e ti ya mu bo gbo wa yo ni. I don't wa winner. If ye i ma like you, we ma we like me. E i la go me. Every account nu kie i block ya. Obe ya re na. We ga galati buan, I mean, I block we everything. E i la go me. A la giyan wo do. Ogwaje, irada, ama bi lawa. No mwe lawa like social media, yon bi vevana. No mwe kwe lawa like social media. Ide ni pe music me. E ire o, e ire tian, ife no we mo bugbe ire tian. Ima ni di we mi mo na. Ijo sa o bo wo lokun, ija yin mi o. Another account wey ya re na. Account ni e block you we o say five. E brother Alfonso la gume ya yin mi vie o. We ne ge ila platform me. Iya, we ni a ke to, ko ni a ke ten TikTok. Ni a wa sagi me wo do. E ri e to pa yan me gbere. We ni a, we ne ge ila platform me o. Ya ya oni wo, ya ya ri ebebo, ya ya ri ebebo give no we mo bugbe o. Ima oro ila platform me. We ne ge ila dian, we no wa gbo yan me wo do. Ime hia ifeti o, ime hia ivie o, na agegbe, wa wo ji monu ni. E bo me ha do avie. Uwa me me. Ila wa. Ogwa jena, ogwa me jena. E passage, e iwa je. Ila wa. Ehe, ge o. Ide ni wa de gbe post e, ni ge ya yuri e de ya gwa lo. O ma wa di mo fi ra no. Do dan me ni ye gospel wa ta. Ma we ra mi. Era, Rodao, Ijeke, amo abesta be. Ma gbale gbomo veri o. Igbale gbomo veri o. Igbale gbomo veri o. Ọmọ pẹ yàrá azije wa, yàrá azije no ya mo stab tọmọ wi yeke. Wala, wala, left mere. Ija. Zie hier de bokstaaf. Een snack die ik natuurlijk samen maakte met No da me mi no ta. Eddie Murphy arebana. Uwe bu Eddie Murphy, uwe Eddie Murphy era no. Era, leli ye God's power. Ime a report we ma Eddie Murphy. Ni ere gu, ni ere kwenu lion wa, ifi ero mo bugbe. E lion wa, won don hu. Owo se no, owo omo no, me ti gbina no wa. Owo evie, owo de oye. Omo don hu. Owo ti we, obi Eddie Murphy. Ija. Ogwe delete ni, ohan mu e. O delete e. Anytime ni ya clip e. Alaja na o. Everything you just go back. Ehe, ge o, wa ge o. Now you go dey insult other people, mama. You go dey insult other. If you no be mo bugbe. If you owi kokohin. Owo owi udo. Veni eno, nini investigate se. Imami no ewe udo. Akpakpa. Ne wakpe. Ya ti hene wuwa. Una ba wetu gbina ne do. Una do ja kpakpa ni jivi edo igbe. Uma investigate. Una send igho ari owa. Una we ne chief ya ri igho ni. No ya su okwo no i ebi ati eyi ge, ubi, oma bi eyo egwa. Ona bi eyo. Ni ge ita do ni ose ni wa na pa wa, pa wa muda, ma yi to ni, ma yi tell me palace, ma yi to ni, agi ma yi do, agi to ni. Because if you ri oto ni, why you swan tell me if you ban, if you worry oto. People, papa. You go dey insult other people wey senior you. You are Sapa, dame o. Wey born pikin wey dey sleep with each other for Germany for you. Make una no leave una daughter for una children go Nigeria. If I cannot let me hear say you leave that girl, leave am go Nigeria before, because they dey with you for the house there. Your son still. Ono na no guana. Iyo iye God's power. A God's power. No do a go this oke oboke Eddie Murphy view of a Germany. Ije na hina. If you leave her now, before you come from Nigeria, belle go enter again. Eddie Murphy. Then wa bi soke wa ho ho a. Enu wa bi belle mu. Wo ho ho a. A God's power. Oh ho ho a. U idiot now. Or when me ya settle ne David wo wo kan. Can you imagine? Thank you for the gift. Can you imagine this useless, this witch? E dey insult social media president wey show us how to do saga. Uwa do mere go di vione, uye me tie bono hian. A gbe pai, wa homo, wa omo na gbona hian. Oh. Because let if you wa, let you wa ma ho hua, if you wa ma ho hua, me ma bere e. Obere, edede, no tie be mo. Owe Mother Celestia yen hin. When me ya analyze Mother Celestia ba, ona me ti analyze video. Wa edede. Owe i, owi yen. Ige God's power. Owo gun hin agbe ya de supo. Wi ya hwe. E odo ta mi ma. Ando gele su. No ala dori akati latia. I Eddie Murphy, you no dey shame. How many years in abroad? You go Nigeria, go dey fight for Nigeria, go dey fight for SSA. They give you SSA. Oh, you told You dey chop sons and daughters. You no know say that money Ona ma cousin. they give you. You no know say na We bo ye, we bo na hina. All sons and daughters of Edo. Gunwe. What's the no why na swe baby very o. A darkness you are lelo ho na hina. That's pure darkness. Mane selo bere. And ma wa mo hun ni be sele. Ya ma do kpo wa we wa appear wa. O ma gi ya de do kpo wa we. Ni be ma we e. Because who are you God's power? Ya ti ya, ya ti sele. Gunwe, shut up your mouth. Ugbe o. Ya ti sele ye God's power. God's power, oje gold. Ya ti ju e. We no ti ave sele, ni ya do kpo wa ne, ne urukpa. Sunlight, ero wa na. Mano me inner eyes. Sunlight iro wa na. Sunlight ni o wa me a star we ga bright. O wa we be bright. Wa bere wo wa we dark. Ogia vagi ogo, o wa we na dark. Unwe we ya take the lock of that house ne. Ya take the light of that house. This secret ni tamu wa na. Use your Adu we, e ma ne sele huaji. Abe shepherd ni mama ni mu ebo ba sele iyan we. Uwo wa we, avo gia vagi ogo wo wa we wa swe baby. So, uwo wa, o gia vagi ogo na hin, o wa swe baby. O we mo da sele se yen ku ma mi ya u, nu o wa. You know say when you bring the say appointment with SSA, I tell you say SSA ni no ige do ga ro, okpebhoro na ga ige do no. If okpebhoro give you Edo money, they pay you every month. Na sickness e go dey turn for you. Utoge! Owoha, iwoha. E God's power nya he o, what is it? On my own. Ẹ o. Ọ tie bọ no mu edede dana. When ikpe record e na. Iwo e God's power nya he, wa iwe ise. Wa wa ti gbise, wa iwa ye la ye manare. Ah! Wa me di mini me na ya gbise, wa te pise yo. Edede dana wa mo mo ro ye. Ọmọ e mọ mọ. Social media president, ọmọ tie, adebai. Wewe, u pierwa. Wewe, come on, go ahead. Nothing go na not talk about my own. Oh, when you get My own lovely first fruit. Shut up your mouth. So, una no fit hide una own for inside house. Make una dey spoil other people's home. Ngeno khazin, awa khazin. Go say una own go go free. Na lie. Efia. Utoge. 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 Ibi edo no baje. Ibi wa ga ma. Ibi wa yo pa u o ma. Ibi wa ye va u o ma. Ibi wa become president. Or become governor. Or become senator. Or become lawyer. Or become a doctor. Evi ya fe, na vi ya nyagbon ya fe fe fe. Oh, so bi wa bo. E ma ni re ba na de na no love me o. I leru no gian me. I ga ba leru no gian me. I he no mu. I he wa no mu. Wa re mo na o gian me. I he no. I turn around opposite. E de de dan. Wa ono na e de de no ka ke no ri Nigeria. O ma jo, o wu yo ije fra kumozuo. Dede dan. Wa be bono tie wo wie na ne ra je no wie ere gospel wa. E ne here. Ekpe la ekpe ke no na tie bo ni mo. Me ma like mo na Oh, oh. Oga, ona. Because person wey dey say another Oh, e la for ga je wo ga ta. Tie bo no ri ame ga eme. Yo we. Orí àmì. Franfito, Franfito gbó orí àmì wòtọ́. Ọ̀ kúrò náà wáyé. Èmi náà bẹ̀ yòó dúkù náà wẹ̀ efian. Iná ìgbìmọ̀ èmi náà tẹ́ pé iná àgí ẹ̀ wòtótó. Iná bí a tap. Okay. Carry on. Go. Ya, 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 ya. Carry on. Carry on. Ọ̀ sọ pé náà wáyé dúkù. Ilé ìmọ̀ mi á pín kọ̀wé o. Wà á dọ́kọ̀ mi tẹ́fí ọmọ pín kọ̀wé bẹ̀ẹ́. Tẹ́fí ti dá pín kọ̀wé jí. Ẹ ń dáná náà. Ọwọ́ arúgbó ẹgbẹ́ kàkà bọ̀. Iná ní platform mẹ́wọ̀n. Ẹ láyà á sọ̀rọ̀ dọ́. Wà á dọ́kọ̀ mi kàbẹ̀ tẹ́fí ti ọmọ pín kọ̀wé bẹ̀ẹ́ bí kò tó tẹ́ kà pọ̀lọ̀ sọ̀rọ̀ náà. Èmi ń wú ẹ̀wò wíyẹn náà ni ẹ̀ ń pọ̀lọ̀ bẹ́ẹ̀ ni ọ́. Ẹ ó kúrò náà wá yùn dúkùn. Ọ yìí wá yùn dúkùn náà wá sùn ẹ̀bọ̀ náà tì inú rí àmì. Náà wá sùn ẹ̀bọ̀ náà tì ijó ijó. Franklin ko ida na na bo ni e ka e. Oh, ere me na ka type. Frank na we aikure ma, aikure ma. Ere me ya agbelo ge Frank we ya. Ewe bona ikwo na ekwe kwe mu ya. Frank we. Iye wa gbi me, ogbera me, ogbije me, ogi ma. Family me, you know what ko ya ladia. Hey, me na wa ruwe bed, la wa gie. Ize gie, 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 gie. Ere iyoduku. Iri iyoduku. Oh, ere ne ka wa tapo gie. Ina de ton sup ne. Owe i. I. Waga iku o. Waga iku gie o. I. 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 Ona tamo bo kan. Owe ye. We kwe ma be de na na. Owe. Ekwe kwe mo be dede na. Ere iyoduku. Ere Frank Victor. Igele ye story David no dey ya gbala piko. Ọba mi emu me owu yen mo yin. La dogu me ya sie no do ma piko me me. E na ture. Veni wa ya ture ro ko na wa ya yin dukun. Ijo je good. O swe no ya se gbe certificate. Ni ya ya me mother Celestial ni eri name everything no wa mu ya la den social media. Very useless woman o. O ni me, o ni me. The Frank ya Una ita. See una good. Eh? The Frank ya ita. E Frank ye me me ta. Ogiegbe Frank wa. Ogiegbe wa. Owi yo me me wina. Owi me ma we freedom. Owi na me me saga. Owi mo yinu me tagi ma me saga. Owi me ma we freedom. Okay. Owi me na kai me are 50 euro gi me gini ya mata ba so mata ba ba. Owi 50 euro owi ma mi. Owe saga owe e David wo wo kan owi yo mu e ladian. Owi me na wa do do ne saga mu obi. Owe ve ni me ma na asa. Okay. E de Belgium me je wo si me ma na mu e di saga ladian. Me gi gi mu e ladian ne. Me na wa do mu e obi. A me ma asa. Okay. Owe imo so do asa ye saga ni do mu obi. Okay. E we ya asa ne because we Owe get secondly, owe me promise him 50 euro. Aso avant me. God forbid. Ima promise e go pa o. That is number two. Saga money, ah. That is number two. Then number three. Owe, no be Taiban yi. Ima we freedom. Idue saga mu. De we freedom because we gwese normal we nenia. Ye na time na me do we freedom. Me ya ya we freedom. Owe freedom no ro ya ya we freedom. But ima we ya promise 50 euro. Ka da we ko na ne. We na we. Only 50 euro no ya gba agreement no nia. Okay. Okay. E ma ta no because saga na mwere. Okay, ke ni ke asa. E problem ro ya ya asa. If you ever bugbe okpa ne why you go pa? The music in why move with the freedom. Me na even ya de. Ni pe bono na akwe be wa okwekwe. Okay, ni ate ije na wa. Ija na wa. Ya re ogwa aku. Ija na wa hiamu. Ikwe gi a fi gi ke be. Ija na wa hiamu. Ya re. But that kaya ne no ma me nwina ni kaya no eni. Audio list ni. Ele de ija na wa ya bo e be ku. Yeah, I mean, like na wa be ku. So, office date. Ni me kena ya gbe, ni me kena ya we freedom. Italy wa gele gbọ́dọ̀ na tell ta keke ni gele we freedom. Yes. O ma keke ni gele wa pa beri o. Need the freedom. O ala lo ba. O Mama, I suppose to know the 50 euro gear o. Ah. We are getting 50 euro gear ba. Because of una worry 50 euro re, iwe ge wa ni, o woman re ni ye. Wọ́n ní ìlú yáyá gba agreement. 50 euro ni they no stand ji wo. I want to promise you, we are the motor na wa very ene na at least we we je ba. O, oto oge o, ima promise 50 euro o. Okay. Ima promise 50 euro. Or we promise 50 euro. We no mo bori. Ima promise 50 euro. Emi ni wa ta iza Frank o ma me nwina. No. Yo ma me nwina ku we ke ya no wa ya ma me. Wẹ sẹ ya hia ni ma wẹ. Wa ya wo yo monu. Torí Wẹ na wa gbe 10 hours, gbe 8 hours na ma ve duo na. Epa Eddie Murphy. Wẹ na do gwẹsẹ no ma wẹ. Epa Eddie Murphy wẹ. Epa Eddie Murphy wẹ. So, Facebook catch fire, catch fire. Me know when you, TikTok catch fire, catch fire. So, Epa Eddie Murphy ga laja bẹgẹ ni. Oh, we Facebook wan catch fire. Facebook wan catch fire. Amemeta we TikTok wan catch fire. Okay, okay. I'm since we working guy chair lady of TikTok. Queen mother, queen mother of TikTok, queen mother that mother their mother. Okay, your queen mother that mother their mother, but in my way freedom. Mama ta. Iwa aje enu no ma me ya win na in my way freedom. Your partner way freedom, oh boy. When iya e hack way freedom, oh boy. A wa kun ya e hack gbe be dokpa. Esther, Esther Victor. Esther Awoke Jerry. Keke pa Eddie Murphy. Eddie Murphy be Esther keke be Frank Victor. Okay, Eddie Murphy Odion. Sisi Odion. But the real one, the Kenny Mena wa kakabo graduate. Ono ga Frank Victor. Okay, Italy arie. Okay. Oh, aga wo Italy ne. Iya evare, Esther keke be Eddie Murphy re Germany. Ado wo iya be dokpa. Aka wo re Frank Victor ne. Abi. Ai ta we, ai ta we ne ni go we no no do si we we re je e Okay, na wa ku e ha ku e o mere Belgium. Okay. Esther re Ore Germany. Eddie Murphy re di Ore Germany. Okay, Frankie aga die Germany then. Because you kpari Italy. Frankie aga die Germany. Ti ya we freedom ne Italy. Ide gbe do we freedom we Germany. Oh. Ari nyago na gbele kwa be rio. Oh, ne Germany aga ri. Ya na ya we. Dukma na mu na be ya mo ya hukma o. Umu the contract ni me. Okay, okay. Inigo need nunu ya. Wo to bo we mu pon. Mama we ni go nunu ya mu pon. Ti a hie na ota ma me bo no hin ya me ya be bo ni avio ge na ya no invite ya re ge ya. Okay, okay. Ema ni a invite. Okay. Ya invite Epa Ero ya. Okay. Iya wa bun. Wa invite Ivie. Ivie mama bugwe. Ma no me do ria ba wa. Area, area e wa. Ya invite Ivie. Ya re ba ni o hin na office. Okay. Ore. Ya invite Ivie no yo mo bugwe. Ube invite us when we pe music e na. Ani dibo. I'm not a musician. Nugbe pe record e na. Okay, yeah, God's power. Ube invite. Even if you want to tell me, God if you. Even if God's power, oh. We are tana. E go set no ri moru na we ni ono. Iya we Papa Jiro mu ju wa Papa Jiro do e. The madam e ono na ne ni jot na ya aguye deputy gwan. If una time una take find am. If una never see am, e get the time wey I go see am, e go reach. Then I go come ask una again. Eddie Murphy, you no fit take it, turn kobo. You no fit turn kobo to 10 kobo for abroad. You and your wife. You dey Nigeria, you no fit turn kobo to 10 kobo. Ah, iyo azena popi bere o. Yo be ya, obi o ya dun ya go di. Born. Last born, wan bury your mama for you. Agwa. Last born. Agwa. Ena degi ye. Wo degi ye ke. E Mother Celestia. Iye God's power. Wo degi ye ke. Wa ho ye na gaze sunlight avana ri o. Kai. That one na backwardness o. But if dem wan show your mama things now, dem go first give you. Say you senior Dennis. Hey, hey. Abeg, mama degi ye ke. Wo degi ye ke ku we ko we. Dede dan. Dede zin. Mo gbona re Nigeria no sun wu. Eddie Murphy, na there na you go stay back forever. Because you and your wife, una don jealous that Destiny, Dennis, jealous and jealous and jealous and nothing. Amaka, well, we are here no. La mwe mo efwa. Ide. Ah, wait, Eddie Murphy jealous say Dennis. Awa. Obi ra vision ma kan wo yo. Wewe we no bi wewe ai deputy gbe o usun wu. Una no talk. Go reach him wife. It's okay. You carry your fellow woman wey come marry for Idahosa family come out. You disgwagwara for social media. Amaka we o we ya hin, don't go into that family. Ga kono yari oma, wa ga kono yari oma. Okora makaze. Omakaze, aze no aze, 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 aze. You disgwagwara. You say na he dey push. Ebo kpanya eno ko na tinu gen mo wi na mami Mario ka Mario ge de mami pari we. O is what ye body. O we ni me ya certificate o me ni me ya mo da Celestia. O na we mo ge la dia. Idiot wa ga kan, wa ga kan. Akono yari o ma o ni scripture te ma na. O ya scripture o ah. U de zuzu. U de zuzu. Scripture te ba ne. U de zuzu. Saga ki saga. 2002, 21 years. Fo. Wa wo yi monu ne ba wa le. Wa de. Your husband, make your husband no help your husband. Your husband, he hand no dey, he no get heart. It's okay. Your husband no dey work. Oh, you can wait. It's okay, family. Eddie Murphy. Una think say na everlasting una go take chop people money. Una no know say e get time. Everything get time, e get season. You understand? Every time, everything get time, e get season. Okay, they do. So your mama still go UBTH. Ije. So Eddie Murphy, you when I want like come out, Maggie Latia. No good boy. Iya ave lagbo ti a. Ọmọ no gbera 90 years. O were yi te pa. Okwo no un dan wa no, un dan wa no with social media. Aya report e be gwe. Un dan wa no. Power Papa, he still dey talk. He still dey carry him phone, dey answer phone. He talk, talk before he kpai. Must Agboya kpai the same way? Do ho na ri ozuo. Must Agboya kpai the same way? E so lo wie iyen yori. Veni ijina na ogun ha wa gbin a ize zole skin, zole skin. I mean, ve ye peti. But your own mama enter coma, e no come back. Eddie Murphy. O we gwale ki Eddie Murphy, Eddie Murphy wa. Iya wo suo, ogi no kame. Osuo. Your mama never eat your money one day. You never buy food for am. Wherever. But power Oyoku one na monthly salary. Shut up your mouth. You don buy car for papa. Nothing wey no do for papa. Oh, no, where you get go deputy, go deputy ma. Several people bear go bear witness. Shut up your mouth. The first car wey go give papa na Uzebu. Uzebu, enu wo ye Zebu, Zebu. The son, na he go claim that car. La no ze get seven no ta ni make na pe music. Call who wan bear witness for you say you don send message to your mama. Good one, good boy, boy, maka we yo. It's okay, wey be your wife wey dey Ogbe dog. That one na. Wo Edo wish, Edo wish. Iya ku we we na de we. You don do prostitute for abroad. Shut up your mouth. Agbera gbiju we wa gbe o. Gunwe. Gwa usun wu. Eh? Gwa wo wo ozuwa gwa. Ekwe ga mu me. One yali say. One yali say we ATM machine. Umaeti dey ever water. Because they get pure water. Ideni. It Irole, no sorry. Una no fit hide una own for inside house. Make una dey spoil other people's home. And una go say una all go go free. Na lie. Efia. You shut up your mouth. Couple. Ukia ya uve Nigeria, ukia ya uve wepo, kugwa kobo hawe. Eddie Murphy, so you no shame. You come out for social media, come dey tell us say Dennis Idahosa, ah, Jesus, last born. Toyin. Ever. Because you and your wife now don jealous that destiny, Dennis, Ija. Jealous and jealous your husband. Make your husband not help you. You understand? Every time, everything get time, e get season. Power, papa. You still never eat your money one day. You never buy. Bear go bear witness. The first car wey carry go give you, papa. Na me gwalo na. I go ya go deputy go. That one na juju money. Yeah, go deputy go. You carry your Shut up your mouth. Shut up. You no fit talk. Agwe wo nuwa yo ni sata. Another person you no go better there. Ekwe ga mu e. Ome kona go deputy go eba gwalo. One yali say we ATM machine. Uma eti dey ever water. I don't know where. Because they get pure water. Hey, when you go, Eddie Murphy, you wey spend how many years for Germany, for abroad? You go Nigeria, go dey eat rice for person wey dey Nigeria. Na Nigeria that person dey base put o. That one no dey base for abroad o. You go dey eat rice for there. Na that one come buy Eva water give you. Eddie Murphy, you celebrated Eva water. Eva water, you know, Problem. Eva water get fee. Where? Iwa ni e na ya gi ova ni. Iya iwe ya ho e. Emi ye nene di mo fi mu ya ho wa. La dia ya e video ya ga wo ni. Ya wo video la dia ni. E ya ma mu ele e to be are ba na be mu ele. O wa video e o ga are Facebook ni. Ayi wa re wa na wa nya ni ze. Be ni wa ya ta na. E ma mi nene video. Gary. Na we know. Eva water wey me dey carry crate upon crate. Amen. Amen. Put for house. Ọtí ẹgbẹ́ yìí náà. Wey kukuma go dey share for people. Say, ah, water no dey fridge. Mo na load am, mo na load am. Crate of Fanta, crate of Coke. Owó náà ló dẹ́ pizẹ́, ló yẹ pizẹ́ rà bẹ̀ dó. I no dey buy fake one. Ogele wa ri ọmọ, ọkùnrin náà ri ọmọ. Put three bottles, three bottles of Eva water for top of table. Eddie Murphy dey celebrate Eva water. Ojagbo ẹgbẹ́ ṣá. Gunu ẹ wọ ya gbé ní dídá. Wọ́n ya. All sons and daughters of Edo wey you don destroy for abroad, na their head dey push you so, Eddie Murphy. Abe push you. And na so their head go dey push you, na so their head go dey punish you dey go. It is seed that you sow. That is what you are reaping. Oje gold, shut up your mouth. Tamame tuonge Dennis, sonny gwalo. Dennis Idahosa, rush your mama. Go UBTH. So Eddie Murphy, your mama go like that for UBTH. So Eddie Murphy, your mama enter coma and not come back. So your mama still sick before she kpai. Hey. Then you say God power, you one of Shekenation. You say papa sick. Say na sickness na kpai papa. Eddie Murphy, come tell us wetin kpai your mama. You know say your mama sick before she go. If you no sick, why they rush am with OCG go UBTH? And una say una get money, na una get Benin, na una get Edo. Una no fit carry una mama go private hospital. Isalopo. Una no fit carry una mama go private hospital. Eddie Murphy, any year when I want the yeke. Now everything you just go back. I bet now you go dey insult other people mama. You go dey insult other people papa. You go dey insult other people wey senior you. You and your useless wife wey Oh, wa useless, wa pikin wey dey sleep with each other. Ehe ni e God's power nyan. Make una no leave una daughter. Ihe ya fe nu It's okay, no let me hear say you leave that girl. Leave am go Nigeria before, because they dey with you for the house there. Your son still dey give your daughter belle. If you leave her now, before you come from Nigeria, belle go enter again. Edede. Edede. Eh? Eddie Murphy. Then wa bi soke wa ho ho a. Eni wa bi biele mo no ho ho a. Ubege edede. Because let if you wa Ihe mi ni. Ya degbe la o. Ihe mi ni hian hone. Then ido tota. Edede we nana.